Hello guys, welcome back to my YouTube channel. To aji to moi la background te sai na apni khan etu kuntu jaga te ase na bhabona kuri thakibo. Moi to bosti te ahina ase Christmas khabole karne. To video khan to banao koile bi moi banabole bi thik thak bi napare na ase. To aji to kina hoile moi apni khan ke video to anibo koina video banai ase. To aji to nakha ke de apni khan sob ke Merry Christmas koina to wish kuri ase. To aji moi khabole ase yate. Rajma ase to moi khotom kuribo paro naparo moi kobo napare. Aro cabbage, pork ase to pork fry kurina bana la. Aro lai pata aro Naga dal etu tu banaise. To chalo shuru kuro de. King chilli khotom kuribo paro naparo moi kobo napare, bishi jhal ase de etu. Jhal wala tu ase. To chalo, let's start. First bite. Local chawal ase toh eman norom toh nohoile bishi tan ase toh na local chawal toh. Aro sabji khan bi taste bi etu lote bishi taste wala ase de. Oi ekta wala moikhan para khabole toh white wala bi taste ase, hoilebi etu wala toh alag taste ase toh. So guys, moi camera te adjust kuri ase de. Moi la plate dikhi ase, kun na dikhi. Etu para adjust kuri ase moi. Gari mangso toh duita type banai ase de, ekta toh boil kuri ase, aru ekta toh fry kuri ase. Jhala ase rajma toh. So guys, mitha para khaina khotom kurise. Hoile tu raja majot moi khotom kura pai nai, over jhal hoise. Moi koise, bishi jhal ase koina. Excuse me. To moi mitha para khaina khotom kurise. Apni khan video tu bhal lage to pura pura like, share aro subscribe kuri dibi de, koina etu koi di ase. To moi la channel te kunba manu notun ase to pura pura like, share aro subscribe kuri dibi de, eneka tu koi di ase. So apni khan aro last ekbar koi ase, Merry Christmas to you all and bye bye. See you in next video. So bye bye.